amayi ndi abambo ndifuna ndikutsimikizireni kuti zivute bwanji Malawi zinthu zikhala bwino. Zivute maka Malawi zinthu zikhala bwino. Nkhani ya mafuta amagalimoto tikukonza sitangokhala ya nditabwera ine pano 2004 anthu amalakatika ndi matenda a HIV/AIDS. Zimene zija zinatha mugesa zinangotha. Panali wina wa maganizo munthu wace anali Bingu. Nditabwera ineyo panali njala madera onse muli njala anthu amafa ndi njala. Zimene zija zachepa mugesa kuti zinangozibwerera ndiye mukanene kuti iyayi boma limene sikukhala bwino ena akuti ayi boma limene likugwa mukugwa ndinuyo. Yes, boma limene siligwa iyayi mugwa ndinu amene mukunena. Choncho musamanene zopanda phindu ayi koma khandi notsutsa boma munganene kuti ndithu misewu simukuona, zipatala simukuona, masukulu simukuona, ndikuona kuti nothing. Umadziwa nothing munatani amene njiro yacho topita kuti basi mwangokhaso pana kungosaona chitukuko chikuchitika mudziko muno ndipo chichitika ndithu mafuta abwera. Ndikufuna ndikuwuzeni nkhani ya mafuta chifukwa ena mmanena kuti mafuta awa ndi Bingu wapangisa. Mafuta sakuvuta muno chifukwa cha Bingu ayi. Dziko lino pachizungu amati landlocked ndikuti ndi dziko limene lankati limene libe gombe la nyanja ya Mchere. Chifukwa maiko onse amene ali ndi gombe ya nyanja ya Mchere ija amatha kubwesa zinthu mochipa. Ife kuchokera ku Dar es Salaam kubwera kuno mafuta amatenga mtunda wa 2000 kilometers kupita ku Lilongwe kapena Kanayi, kupita Blantyre Lilongwe kapena Kanayi. Ndiye muganire kutalika kwaje mtunda umene. Ndiye tsopano ndifuna ndikukumbutseni amayi boma la MCP linakhala mudziko muno kulamulira zaka 31. Palibe mmodzi amene momwe anazindikira kuti ifeyo tili kutali ndi gombe kuti ayike zisime amafuna kumasuka mafuta muno. Palibe anaganiza. The MCP are here andiuze ngati anaganiza zimenezo. Ngati anaganiza zili kuti. Tsopano panabweranso 10 years za UDF. Palibe mu UDF amene ali nzeru zoganiza kuti ife tili kutali ndi gombe tiyike zisima kuti tizisunga mafuta sanasunga. Ndiye kuzabwera ifeyo DBB 6 years 7 years mukuna kuti mafuta akupita chwa DBB zona ndifuna amalawi muziwe zimene kuti maboma awiri apitaja kuphatikiza zaka 41 anangokhala phwi. Amene mukaganiza
mwa maboma atatuwa ifeyo tsopano tikuyamba posachedwa akatswiri anabwera ayang'anayang'ana malo oti tiyike matanki atsopano. Tidzayika matanki awiri ku Lilongwe, ina ya petro ina ya diesel, matanki awiri ku Mzuzu, ina ya petro ya diesel, matanki awiri ku Blantyre, ina ya petro ya diesel. Ndiye mukaganiza pamene boma la Nzeru ndi liti? Ngati ena inu munakhala zaka 41 kupanda nzeru zozindikira kuti tizibweretsa mafuta tizisunga kunoko, wanzeru ndi ndani? Amene DPP oye, amene ofuna kulemba kalembeni. Mawa muzanena kuti a visibly angry Bingu. I'm not angry. Ndikukuuzani ndikakhala angry nditakhala ndapyantima usuma tuka mphuno. Pano usima pyantima ndikukuuzani zoona. Amalawi tizizindikira zoona ndikuvomera kuti chiona nchotani. Tizindikira zimenezo. Koma ngakhale zili choncho ife sitingopanga tikubweretsa mafuta komanso padzakhala mtsogolo. Ndikuchita plani yoti mtsogolo muno padzakhala mafuta tizisunga muno mpaka 6 months. Yes, muziona zimenezo. Ndikanena kuti ine zimapangika. Muziona ngoka mafuta 6 months kuti ngakhale titalephera kubweretsa mafuta tizitapa kumene kumagawirana. Wanzeru ndi ndani? Wanzeru ndi ndani? Malawi oye. Ndikunena izi sicholinga choti msonkhano uno ukhale political rally ayi. Koma mafumu amathandizanso kuyendetsa dziko. Mafumu madera mwawo mukakhala diesel nawonso amasangalala. N'chifukwa chake ndati kusankhani imeneyi. Koma kupya mtima sinapya mtima. Ndikazapya mtima tsiku lina, God forbid. Koma sinapya mtima ya. Koma ndimangofuna kukumbusani kuti kodi mukamanena izimezi muzikhala pansipo. Atolankhani simulikoma. Tambese mukauze ma edit anu kuna kuti akoma munthu chatu samatukwana samanene yopusa mukafunse kuti adi editor lero lokha tambetsesera kuti kodi akuti chani. Ndikuti chani ineyo? Ndikuti kholo lililonse limati lero akadya amati kodi lero ndadya nanga mawa. Sichoncho. Simungalephere kholo lililonse kuti kodi lero ndadyesa nanga mawa. Koma ife 31 years, 41 years, kungokhala basi. Mafuta ngomwera cho patyamene kumapita. What's the matter with you? And you say you know how to run the government. Simmadziwa mnalepera. So chabwino. And ndinazokwanira lodia ma newspaper azazamawa. Thanks for watching Olivia Media. Don't forget to like, share, and subscribe, and we'll see you in the next video. Olivia Media.